Upgrade laptop Acer Aspire E 14E 5475 Gemu agar lebih ngebut. Ketahui spesifikasi dan batasan upgrade-nya dulu. Laptop ini bisa di-upgrade RAM hingga 32 GB DDR4 dengan kecepatan standar 2100, 33 MHz, dan memiliki 2 slot RAM. Untuk storage-nya laptop ini dapat di-upgrade SSD hingga 1 TB atau 2 TB, M2 NVMe atau SATA, dan HDD hingga 2 TB SATA 2,5 inci. Laptop ini menggunakan baterai kode AS6A5K tipe Li-ion. Semoga bermanfaat.